advise them, na bathingatirie what is in the constitution. Nkiripotera Buru TV, mbita Muthuri Muriuki. Gatonoke banini, utikathi nwaku, ningucoka na nteto nkuruki. Nandi kambuni ya Tulivu Gardens Limited, iria yendagia Tulivu Water, nandi bakureterete mwago jwa Tulivu Mango Juice, Tulivu Apple Juice na Tulivu Tropical Juice. Ni juice iri na cama inthongi mono na ni kwonekana ndukene cionthe na maguri ja kumenyera muuko jwaku. Tulivu Juice, goodness in every sip. Chachisha mechi. Chachisha Mechi. Catch all the 64 games live from Qatar on GOtv Super. Get your GOtv decoder for only 1,999 Kenya shillings. GOtv. Love it. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. You want star power? Little, big, and superstars? Record-breaking champions. The heartbeat of love. The glitz, the glam, VIP style. We have it all, connecting you to what you love. You got that right. Make your home the capital of stars. Subscribe now to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings for over 75 channels, or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings for over 164 channels per month. Maximum entertainment at a happy price with StarTimes. StarTimes. Enjoy digital life. Hii minyoo yote itakwisha. Ukinipea tu kuku mbili, nyanya yako itarudi sawa. Nataka uniuzie kuku mbili kubwa, nipelekee mganga wa shamba. Mganga wa shamba? Ameniambia ako na suluhu ya shida ya mimea yangu. Alikuwa pale. Usidanganywe na hawa wakora wa kijijini. Hii shida inatatuliwa mara moja na dawa inayoitwa Coragen. Apply Coragen from Elgon Kenya immediately your tomatoes and maize start forming to avoid worms. This is the surest way of getting healthy yields. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, ari ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachu kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. O ringi nkugwatia ugeni. Tukithii na mbere, mwerekeria wa kithomo ndani ya kaunti ya Tharaka Nithi, Bridget Wambua, augite ni mibangite bwa kwigana kwambiriria igerio cia muthia. Augite ati arutwa nkuruki ya 36,000 kauntini ino magekarira igerio mwanya mwanya. Kigerio gia KPSEA gigekarirwa ni arutwa 11,488. KCPE iri na nkuruki ya arutwa 12,000, nakio kigerio gia KCSE gikarirwe ni arutwa 12,634. Samuel Gaishima gatube inu. Igerio mithemba ithatu bia kinthiguru ibikwirigirwa kuruthwa gatigati ka mweri uju na muthia wa mweri gujite, ara aritwa 36,910 baebandikithitie kurutha igerio bibu kaunti ya Tharaka Nithi. Aritwa ba kiraci kia bithanthatu rungu rwa mutaratara wa imbia wa kithomo wa CBC ibakwirigirwa kurutha kigerio kia mbere buru gia Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA. Ara kuringana na mwerekeria wa kithomo kaunti ya Tharaka Nithi, Bridget Wambua, ndeni ya kaunti ino, aritwa 11,488 baebandikithitie ukirutha, antu arume 6007 na ari 5481 bakiruthagira kigerio giku ndeni ya cukuru 492. Bara baebandikithitie kurutha kigerio gia KCPE na aritwa 12,773, bara bakuruthira cukuru 430, bario antu arume 6,411 na ari 6,362. Antu agima 15 kinya bo ibakwirigirwa kurutha kigerio giki, bara na antu arume 11 na ekuru bana. Aritwa 12,577 ibaebandikithitie kurutha kigerio gia KCSE ndeni ya cukuru 159, bara i nthaka 5,924 na ari 6,653, na antu agima 57, bara na antu arume 24 na ekuru 32. Igerio bia KCPE na KPSEA biririgirwa kwambiria Jumathatu yiyite ya tariki 28, warira nakio kigerio gia KCSE gikwirigirwa kwambiria bwega tariki 2 mweri gujite. Practicals zimeanza, zile za huko mwanzoni zimeanza tayari. Tayari tumefanya briefing ya wale ambao watakuwa wakihusika kwa kufanyisha hiyo mitihani, wakiwemo center managers, supervisors na invigilators kwa hiyo mitihani yote mitatu. Indi Wambua ariuria arimu amwe na aritwa baimenyere batikagwatikane bakiunanga mawatho megie igerio. Serikali inaangalia kabisa na imeweka udhibiti, hakufai kuwa na udanganyifu wowote. Kwa hivyo kama ni wanafunzi, itakuwa mzuri mtu aende afanye mtihani kulingana na vile amejiprepare ama vile amejitayarisha. Hakuna haja ya kuanza kutafuta mitihani ya udanganyifu huku na kule, maana tayari walimu wamesomesha na nyinyi pia mmekuwa na muda wa kujiprepare. Kwa hivyo ile umesoma inatosha. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Tugitigana na inu ntetoni ciingi, nyomba ya ngoroba ithanthatu niyomokete ntere cia Ruiru, kauntini ya Kiambu, na gutiga antu magitaraga acara nyuma ya into ciao kumomokerwa. Indi bwa gukenera ni ati gutiwe mugurarie ni nyuma ya antu maria marakomborete ku kwirwa ni mathame ntuku ya Jumapili, rukuo rukwonekana nyombani ino. Ino niyo ngoroba ya kathatu kuomoka ndani ya kiumia kimwe. Nyomba ya ngoroba ithanthatu ntere cia Ruiru, kaunti ya Kiambu, iria iri bakubi na gituo kia borisi kia Ruiru, niyomokete. Ririkana muthenya wa igoro akombori nyombani ino ni maraurirwe ni mathame nyuma ya rukuo kwonekana. Umunthi mathani ma kirauko nyomba ino nirio yomokire na gutiga asara ya into cia mugana utikumenyekana, indi guti muntu uguraritue. Akombori ni magutariria ikarika riri buri methire. Nikapata nimetafutwa sana na watu wengi kwa simu. So nikataka kujua ni nini watu wamenitafuta hivyo, ndio nikaenda nikapiga simu. Simu ya kwanza nikaambiwa, "Nyumba yenye unaishi siku ya leo na saa hizi inabomoka." Kwa hivyo mimi ilibidi niamke haraka haraka, nikachukua gari langu, nikakuja na nikapata ni ukweli, nyumba inabomoka. So ikawa ni kawaida, ni kukazana ndio niweze kuona at least kama nitasave kitu moja ama mbili kutoka kwa nyumba. Na Mungu ni mzuri, kutoka wakati huo nilikuja mpaka wa sasa, pamoja na msaada wa marafiki, nimeweza kuokoa vitu kadhaa ambazo zilikuwa kwa nyumba yangu, ingawa vitu zingine zinaharibika kwa maana ni ile harakati ya haraka haraka. Na hii mkasa yenye imefanyika siku ya leo imenipata off guard. Asara iria mathiite na buria matikumenya gwa kwambiria kairi. Ukiangalia kama vile unajua ya kwamba ukienda kutafuta nyumba ama ukienda kwa upangaji wa nyumba ni ya kwamba lazima ulipe deposit. Na already hawa watu walikuwa wamelipa deposit, hata mwisho haijafika. Sasa umeambiwa utoke nyumba, ndio gavana anaambia watu utoke nyumba, uende ukatafute nyumba ingine, lazima utalipa deposit, lazima utalipa hii mwezi na hata haijaisha. Kwa hivyo mimi ningeomba mwenye nyumba tafadhali, kwa hisani yako uangalie wenye ambao walikuwa wanaishi kwa hii nyumba, aweze kuwarejeshea deposit yao ili waweze kwenda kutafuta nyumba kwenye mtu atakaa. Kuringana na mukiama wa ubangania wa waki Kiambu, ariuga no mwanka ucunkuni uruthwe nikenda kumenya nyomba iria iri ugwatini wa kwomoka na mayukia itagaria ria kiwatho riribaterie. Arifiwa kwamba kumekuwa na nyufa ambazo zimekuwa zikizibwa kila wakati ambapo zimekuwa zikitokea, lakini kufikia leo kuna zile columns ambazo ziliweza kupasuka na wakazi wakaona bila shaka ikiendelea na namna hiyo itaanguka, na ndio maana waliweza kutoa ripoti. Na mimi kama memba wa kamati ya planning, tunasema ya kwamba hapa Kiambu tumekuwa na nyumba zikianguka. Tumekuwa na Kirigiti ambapo tulipoteza mali ya watu, tukapoteza pia wapendwa wetu hapo. Tumekuwa na ingine katika Ruaka, na sisi katika kamati yetu ya planning tunasema lazima inspection ifanywe kwa nyumba zote ambazo zina hizo, kuna uwezekano ya kuwa inaweza ikaanguka, ili tujue ni nani huyu aliyepatiana approvals kwa nyumba ambazo, ama akapatiana idhini ya kujenga mahali ambapo pastahili. Ino ni nyomba ya kathatu kwomoka kwa ibinda ria kiumia kimwe, ni nyuma ya ciingi ciiri kwomoka na kuraga antu matano Nairobi na nkinyagia Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Meru nibirite Abiru koti kumania na ugambi wa koti wegie mauntu ma wandikani. Uu ni nyuma ya koti inu kugamba ati arigitani ni mabatie kuribwa mbeca ciao iria ciagwatiritwe bamwe na baini iria kaunti yaringirwe nontu wa kuthamia arigitani mau matimerite. Bwicite ori rwang'i rwa ugima ndani ya kaunti ya Meru rwithiritwe rwina mateta kathumba nkinya kiri urungamiri waru. Ntetoni ciingi, akuru ma kanju ya Njuri Ncheke matongoretue ni mwandiki wao munene nimacokeretie nkatho Rais William Ruto nontu bwa kibewa kiawe kiri Ameru. Makiaria nimakathite Ruto nontu bwa kunenkera Ameru twanya twa uminista thirikarini yawe bamwe na iti ciingi mwanya mwanya. Akuru mama riu nimarombete aminista mama maria ni bamwe na Mithika Linturi na Kithure Kindiki matikariganirwe mirandi ya uthii na mbere iria yambiritue au mbere thirikarini ikerukirite. Ni ta buria tukumenyithua ni Kevin Kimathi, akuru mama nkinyagia nimarombete kwithirwa kwina ngwataniro gatagati ka thirikari inene na nkinyagia thirikari ya kaunti ya Meru itongoretue ni Kawira Mwangaza. Akuru bau ba kanju ya Njuri Ncheke batongoretue mwandiki munene wa nteere cia Nchiru Josephat Murangiri bauritie aminista baili baria bathuri mwanka thaa ii thirikarine ya Daitari William Ruto, ario minista wa urimi thirikarine u Mithika Linturi na ukaria bwa ndene Kithure Kindiki, wika Meru mbere kiri witi ngui bwonthe iria betite na mbere utungatira mugongo jwonthe. Antu baromba bagita ngugi iu bagaitira Kenya yonthe ngugi barikane Meru aa baumite, Kimiru kiuga, "Inoraria aria egwitite atia? Inoraria egwite," nari bamenya kau ikethira kario, nandi bagita kinya iu ingi bamenye iba Miru, na bajukite bari Amiru, kenda bakoona Amiru botetheka thina iria twinacio. Twina thina inyingi mono, bwana Kindiki, cia security au, bantu batigania na antu ba Igembe, mantu a nkamira na Isiuru. Antu bareanda miunda ikariwa i nkamira. Mantu ja, na wamba bwa ng'ombe. Tugatura kwaria mantu jaja kwarua miaka ing'ana nandi? Miaka ikwaririo mantu a nkamira, mantu a ng'ombe, kwia wamba bu bwonekane ni ata bukathira. Itwirigite rutere rwa ngirigacha, kana rutere rwa urimi. Mithika ni ntu uria agatongeria Amiru, tutikaririwa impara kairi. Ndwanda cietu iria iti na ruuji, twirigirite waziri agatutethia kwona nduuji, na aturetere utaaramu bwa utuma turima, tutikarombe irio kairi Miru tibwite kwithirwa twiromba irio, twina ithaka bia kung'ana bia kurima, na Amiru ti athao. Tontu bau twirigirite with Mithika, Miru tutiromberwa bia kuria kairi. With Kindiki, mantu ja insecurity Kenya mzima na mianka iu ika thing of the past, nontu we know them. Ni akuru ba njuri, na we expect very much of them, na itwiji they are capable. Na kuumania thirikari ii, Ndagitari William Ruto kulikana Meru na iti binene batitiitwe umucokeria nkatho na inya mono. Niko mbele yenu mchana wa leo kumshukuru, sio mwingine ni rais wetu mpendwa, Daktari Samoei William Ruto, na naibu yake Rigathi Gachagua, kwa vile wametenda Wameru kutoka Ntojeri mpaka Thusi vyema. Wametupatia mawaziri wawili. Na kiriboko ni nkucanio iria atiati ka ngavana wa Meru na MCAs ba mbunge o kaunti o iji. Turingiromba sana, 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 sana ngavana wetu na MCA betu baiganue, kenda tugaitira Amiru ngugi. Tukumenya ni Amiru bukwenda gwitira ngugi, na itukwenda gwitira ngugi, lakini tukwona uu twitite kuria uju mantu jomba ukinya, jakeja jakinyire twitana gichungu stand still. Untu kuria uju jakinya jethire no mwanka jacoke assembly, na assembly neete ambia kugeranira u, bambia kugeranira u, bakugeranira Miru batutite bwega. So twikuromba twi ngavana wetu, tafadhali, turi akuru, thikira ba bonthe ana ibaku. We have reached out to MPs betu na batwitikirie na batwa twabenda i Jumatano, i Jumatatu ka Njumaa. Nandi ngavana tucwa tumwira Njumaa kana Jumatatu imwe iu atare, nikenda twakara nthiguru on a round table. Guti gintu.